I pozdrav ljudi, dobrodošli ponovno novi klip. Danas imamo pokušaj da se ne nasmiješ ili ti try not long challenge. Tako da ljudi, ako vam svidi klip, obavezno ga lajkujte, razvalite to, subscribe, dugbe, zapratite me na Instagramu, bit će tu da ide na ekranu. Ja sam u majici, pošto je vrućina, vrate, znači bicepsi, šumatori, sve mi raste brzo. Tako da ljudi, hajde konačno krenemo klip, da ne dužimo mnogo. Ali ga pokosi ko mladu detelinu, sine. Ovo je i mene zabolelo. Ovo je mali, još uvijek leži. Leti ptičica. Treći djed. Opa. Okay. Jessica. You okay? Sveća pa. Hoće imate. Ne. Yes. No, guys, it's all good. I gotta stay there, Bart. I got this. Don't fall. Oh my god. Dude. To on izletio. Udario je glavu. Ja, brate, da se to, da sam ja tako tao, ja bih poginuo. Oh shit. Oh shit. Fuck, ovo je mene zabolelo. Oh fuck. Brate, kakav salto napred, ovo niko ne žura. Oh shit. Lik se drži za dupe, brate. Mali zilo, brate. Oh my god, Bill, what the Aj mali u fazonu. Šta je tu? Tu kamera. Wow, kamera. Wow. Mali u fazonu. Wow, kamera. Wow. Evo, tako da nikad did you just do? Oh wow, what kind of thought was that? Okay. Ja, sad ću leti. Jo, neće da leti, neće da sleti. Neće da leti, da leti. It's fine. Fuck, kako je? Ali kako se skotrljao, brate, I mi? broke my nose. You're gonna break Nemoj, yours. nemojte. I štiklama hoćeš di. Si glupa to. To se okreće. To se okreće. To se okreće, It's ovdje. broken, so is yours now. Don't, Ray. Just hold the sides. Nemoj, opet će. You have no traction. Ove su ili pijani ili nadrogirani. Treće nema, brate. Ja ipak mislim da je jedno i drugo, ali ajde. Bravo. Sad kad poleti. Oh my god. Bajo zabio je glavu u zemlju, u taj pesak ko noj, brate. Holy shit. Oh. Gdje ćeš ti da ne mogu reku da tamo se I staviti. feel bad. Yeah. Alright. Sad kad poleti. Još je iskrivio i ogradu. Meni je žao ograde, a ne to budale što se toliko zaljuljao. Gosh, you idiot. Diš se, mali, diš se. Odeše smo. Bravo. Drugarica hoće da pomogne drugarici da smrša. Sad će da najebu i jedna i druga. Dobro, ova drugarica što je htjela pomogne, njoj nije ništa. Ublažila je pad ova debela. Sad joj se zahvali lepo što ti ublažila pad. Gdje još se smije?
Wow, šta je to bilo? Oh my god, ovo je ostao bez zuba. It was delayed, dickhead. Oni su mu ladno udarali ga po glavi i tako ga vrtili. Debili majke. Dođe suš. Lijepo. Bože, mora biće to. Ready? You just hit your face. Okay. Onda se smijela. O, kakav salto, vrate moj, moraš me naučiti to. I mene je to zabolelo, vrate, i mene je to zabolelo. Au, brate, ali ga pokupi. Brate, ne, kući će. Brate, mili, pa to je... Se čuje... brate, znači, nasmijao sam se jedno, dva put, nije nešto previše smiješno bilo, ovo je više bolno bilo, ali dobro. Tako da ljudi, ako vam svidi klip, obavezno ga lajkujte, izvolite to subscribe, šerujte klip, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!